Орто Халыма оройуонугар дьарыктаах буолуу киинин нөҥүө сыллата үлэ дьаарбаҥката тэриллэр. Билигин улууска доруобуйа харыстабылыгар, үөрэх эйгэтигэр, итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үөрэхтээх специалистар тиийбэттэрэ биллэр. Ааспыт сылга киин көмөтүнэн биэс киһи субсидия ылан, бэйэ дьыалатын тэриммит. Бу туһунан Александра Хабыччарова. Күн бүгүн Орто Халыма оройуонугар үлэлээх буолуу киинигэр 167 киһи учуокка турар. Сыллата үлэ көрдөөччүлэргэ анаан вакансия дьаарбаҥката тэриллэн биирдиилээн дьон үлэ миэстэтин булунар. Ол да буоллар үөрэхтээх специалистар син биир тиийбэттэр. Бу сылга биһиги кииммитигэр 516 киһи үлэни көрдөөн кэлэ сырытта. Ол онтон 336 киһи үлэни булунан үлэлии сылдьаллар. Ол курдук 84 киһи постояннай үлэ миэстэтигэр, 205 киһи быстах үлэлэргэ үлэлээтэ. Ордук үөрэх эйгэтигэр хоту сиргэ педагогтар кэлиилэрэ кыайтарбат. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ үөрэх управлениетыгар сүүрбэттэн тахса миэстэ аһаҕас турар. Манна кэлэ сылдьыбыт оҕолор тыаҕа барыахтарын баҕарбаттар. Биһиги основной вакансияларбыт тыаҕа. Былырыыҥҥы вакансиялартан үчүгэй баҕайытык сабылыннылар. Березовка оскуолатыгар сабылыннылар. Бу буоллаҕына бу Украинаттан, Центральнай Россияттан кэлэннэр үчүгэй баатык үлэлии сылдьаллар. Үөрэх министерствотын нөҥүө үлэлиир жилище программанан биэс сылга дуогабар түһэрсэн биология итиэннэ химия предметтэрин учууталлара кэлэн үлэлии сылдьаллар. Онтон сылга бу программанан оройуон үрдүнэн икки эрэ квота бэриллэр. Оннугун үрдүнэн кэлбэттэр. Бэл биһиги бэйэбит оҕолорбутун сатаан аҕалбаппыт, тем более центральный улуустан оҕолор кэлбэттэр. Хас да сыл вакансия турда английскай тыллара. Икки оскуолаҕа бу улахан охсууну оҥордо. Билигин жилище программанан биир үс тылы английскай обязательно ылыахпыт диэммит баҕа санаалаахпыт. Ити курдук хотугу эргимтэҕэ үөрэхтээх специалистар кэлбэт сүрүн биричиинэлэринэн суол-иис ырааҕа, сыана ыарахана, ону сэргэ олорор дьиэннэн хааччыйыы быстар мөлтөҕө буолар. Александра Хабыччарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.